Hambai joto o biduno naitung nai ani khapangni feran song tei joto takuk tei bukuk sorokno puilano norokno technical official YouTube channel lo jotono no lamsogo tei jotono no khulombo hingke feran song ang tini norong bagai haina hai katal video update tuwi faika norok o video no full and semi paithok jora full watch ke naidi video no skip ta khaidi hingke friends sok ang tini sabuni kokno tui sanai tei sabuni topic no tui faika norok fulano ani video ni title thumbnail nugui no norok sawi man baikena hingke faidi amsu kok salayawoi tini ni video ni topic ni bwkhago thanglayana friends sok norok tabuk kaham ke no sawi mano tei norok no kotal khe sanani nangya tabuk sini borok gonang sar biswajit debbarma boje tiprasarok ni bagai samung khlai tongmani tiprasarok ni bagai chubai tongmani tiprasa krirok ni bagai boje khariwoi bo chubawi tongmani norok abo kaham keno social media ni bisingtui norok srai ke norok jotono clear khai norok sawi manbayo ge haifano ang tini obidin bisingtui sanani musungo friends omo hai nukhfano ba khlai tongmani mokol bai khunju bai tei social media o din pode din nugui tongfano baksa borok taufano bono haino hai puitu salai meya tei podre pod bwkhao hamya tei kwbangma komung baksa borokni bwkhao achai tongkho hingke obono ang tini o video ni bisingtui jara tabukbo sini borong gorang sar Dr. Biswajit no jara kaham ke sini mayakho ba bini bwkhani jeta wansukmung rok no clear khai sawi mayakho omo hai borok no ang tini o video ni bisingtui clear khai sawi nan bagise tei phang kai bini jeta khlai tongmani ba tiprasarok no bo tamo khlaina naitong omtui rok no jara bujiakho ba saimekho rok jara wansugui tongnai rok ni bagise tini o video sikonsa swnamui tui phaio friends naidi norok jotono nugui tongo ba sawi mano social media ni bisingtui tei kwbangma sini borok ni khuktui ba taitai rok norok salaima bo khanalaina haidiba friends naidi bo puilao sini borok kwrwi rok no auto Bwkha koyekta Bwkha ha singabo mokol bai thangno nukha ba social media ni tui sing phang kaino sing srai ke singabo no sawi mankha tei nubo nukha tei aboni yagulo bo tam khlai tong bo kwrwng thaio thangui bazar gatalok khulogui rimarok sing obomo bo sing kaham keno sawi mankha tei baksa no thangui kisa misa bo nukhungo thangui rang paisa rok rimarok tei suba marok bo sing kaham kaino sing social media ni bisingtui sing nugui tongo ba sawi mantongo haifano se sini baksa sini tiprasa hinjanai rok takfano bono puitu saya takfano bono mane musuk bai baksa pun bai baksa tisawi omdekhai wansuk laiui tonglaikho ngai omono no ang tini sanan musungo khapani friends tabo phano norok sini borong gorang sar Dr. Biswajit no norok sinieko ba saimane hingke ang norok no koijao norok ni bo bwkha tongo norok ni bo mokol tongo norok ni bo khunju tongo ha bebak no tongo norok bo kisisa norok wansugui naidi ba babiui naidi ba nahari naidi bo tamo khlai tong ba tamo khlaiya ba tiprasarok no bo dalal da khlai tong ba tamo khlaina naitong norok abo kaham kai pula swkang wansugui naharui naigradi friends bo kwrwi rok no auto bagui tongo norok abo kaham kai saimano haifano sini borok baksa takbo bwkhao onekta sitra wansuklai tongkho bo bat
ha bo bobishyoto tamo khlailangno tibrasa rokno bono saimansio omtro khwnui tabukbo bono bisingo salainai rok kayekta borok tongkho aboni bagui no friends ang sanani musungo naidi bo khoroksa tini omo hai sini tibrasa ekdom hamya saya ngui tongmani jorao naidi bini wasungmani bisingtui bo tini sini tibrasa rokno ekdom bo khom khlainani bagui sungsasa otlangnani bagui ha omtiki samung khlainani bagui bo tini bini sakno bo sacrifice khlaiui bo ekdom riui rikha khabani friends norok kaham kai bujinani khlaidi friends buini kok baya bui sama baya nijini thanimo bwkha tongo nijini thanimo khunju tongo nijini thanimo mokol tongo ang thaijakon saka जों वासुगui नायनो नांगौ bui kaisa kok sama bai amtuino hni जों wasungnani kokya friends tani hinke जों saimano sini ti prasa hinjanani bisingo bosuk tabukbo kwbangma जों jalok laijak ha podre pod abo sailab kori sini ti prasa rong bisingo onekta takbo birman kagya omo hai borok tongo ngai oborong no nuguino bo tini sabui tinani bagui songsanani bagui ha tamokhai o jungjalni yognani bagui bo tini omhai samung khlai tongo friends norok kaham kai wansuguini hadi kaham kai cinta khaidi norok haino urat bari sama bai urat bari wansunga bai urat bari haino mazara berma bai abo sini tiprasa rokni bisingo abo bumuk peria friends abo tebose sini tiprasa rokni bisingo tebose hamya lama tebose abo tamhnai podre pod abo tebose hamya sitra asai phainai oboni bagino tini jara sini borong borang sar dr biswajit debbarma no jara kaham kai wansugui naharya rok ba bono kaham kai takbo siniya korok please norabo wansugui naidi norabo babiui naidi norabo research khai naidi bo kaham da khaina naitong ba hamya da khaina naitong norok kaham kai norok wansugui naidi khabani friends nge ang tini obonono bini kongno tuino ang tini sanani musungo friends baksa baksa khaka uitong mano ba baksa baksa joli uitong mano ba baksa baksa ano nasile uitong mano tamosu bini kongno mangno bidu sunam lakya youtuber rok nipano norok omo hagi khaka uitong mano tabuni o jorao jeta bo samung khaitong mani ha boje sini tibrasa rokno boje khlaina hne je kogri tong mani o kokni boto se bono tui se joto youtuber rok tabuk bidu sunam layo bidu rilayo bini bagi kok salayo nglai tongo sudu ang simia khapani friendsong norong thanibo mobile tong hangkai norbo khulogoi naidi kwbangma youtuber rok tabuk bono tui mangno tabuk bidu slam laimani ekdom sal phaike update ketal manai dongso gabon bagino ang tini o bijin bisingtui barasa norokno sanani musungo friendsong जों buini kok baya जों sak bo wansugui naine nango जों sak bo जों cinta khaina nango friendsong naidi phatar hasini borok naithok masa naithok nglai tongo borok naidi sini borok khai tebose tebose masa mani yango tebose birman ngo ngai omo haike जों tei sal bosuk tongnaiba khabani friends omo haike जों tei koidin tongnane जों bo o hasako asai phegengke जों bo o bui haino sungsa sangna musungo bui haino sungbo ganangna musungo bui haino sungbo gari gura kanan painani musungo kanani musungo
haifano sini jindigo baksa baksa ni nukhungo omo hai imang gurui omoni bagani bo tini asuk sal koloma bo wansungmani yagulo bo tini yapili seka ang tabuk an tibra sarok borok gurui tong borok masai mani tong bo jaga bazar subida gurui tong ha a jaga ang tabuk chapnani bagui songsanani bagui ang tabuk masi ma khlaisinai hinui bo tini omdekhe yapili seui tongo friends inga faidi sung nalainai bo tini sudu auto simi bo riya bazar simi bo bokhologi riya kereng kereng jaga thangui Kwrwisa nukhungo thangui bo chubama rok bo sung phang phang kai social media ni bisingtwi sung nugui tongo saiman poko nge faidi norok puitu thangya rok tongmano faidi bo burkha kamio thangui khoroksa ekdom Kwrwisa nukhung doctor bo thangai manya bithi borai bo paisai manya omahai borokno bo nugui khairokgui hamjakgui bo tini a Kwrwisa nukhungni borokno thangui bo chubamani faidi ang norokno kisisa phunukano অবস্থা নাই তো তিনি ডক্টর স্যার biswajit debbarma ni khukti khanaka inke koidin rok rugi engkha bobo hai bojaga bo hospital ko naijakha Pwila first naijaka burkha o ni boni pore ben para agortala thangka gordom sarbai naijaka ta tamung mani first tamung mani bokhara mihim jago first tai kunung yana tai kono yase bokhara se mihim jago o du basa jaga mang mihim jak tongta mai rok sai meya mai rak sai me ta mai khoja krijak nong ka paran bumkha burkha o jaga area ni kha burkha na bo norok samung humung khaikesi aji khaise sajanani haite sung tini jora norokni bisingo phaioi sar doctor biswajit debbarma norokno kubamung rinai hinai norbai agirogo sini laijagya nable sini jagya ngai sinia nugya phaioi bo norokno phatcha khlai tiprasana hamjagoi hamjakmung bisingo norokno chubanani free of cost roi tabuk borok phunungna sakamo idea ma khana tini ni bisingo no talangna hinai je samani aboni bisingo norokni bwkha o tamo hai bobo hai ma tonggakha an bwkha o kai tong thok tong ma tong khata kaisa borok sar thaiei chubama bagai ga aboni se sikang ke bo norokno chuba churo aba herok aba hai chuba so sare kerikho gorib obostha norokni taku buku aba herok sare kerikho ke tini jora norokni thuybai kwrwngjak yaphano tiprasa thuybai kwrwngjak ngei bo norokno chugya nugui tini jora je baithangni yakungbai bwsaimai ano nugui khairokjagoi norokni bwskango bwsaphaimani tamo thana musung sar biswajit debbarma no norokni bisingtwi sarna kaham karang tong thu nei taibo ashirwad rina musungo tana takabdi bo thiyasak no tiprasani bagi hini soba khaitonga jau saichung bini logi bo aba haino tini norok rugirok naiei buibai kochagya ba sakbai thang bwsaimaya haino bobo tini লেখাপড়া খাইফাইকা ঠিক কিন্তু তিপ্রাসা দখনো বসারিনানি হनै বতিনি জরা ওয়ানসুমুং নাহरै বসাই দङ যাও yang थाङ যাও yang हिन्द যাও কারণ বিসিংহ তিপ্রাসা লুকরবো অবনো নাयो যে जों सियाङै दङ जागासिनि बसकांगो बासा फाइथुन जारा लेखापড়া गोनां रक हाय दिबा नरक बरबो तिनि सियाङै दङ जरा सुगियाङै दङ जरा तिनि बहाय बरक फरक जानो मानै खाकसांमा मानखोना आसा खायो खाकसांमा बा खासार सानो इंगाय खोना सनिन बिसिंनो बतलांनाय आबो साकाना साका इंगे फेरेनचों नरक खोनाकना ताबु फां no median ni khuktui te a Kwrwisani nukhungni borok bo tamni saka norok srai ke norok saiman bakina hingke ang tini sanan musungko frencong obijin bisiti te tamono sung manani musung te tamono sung nailenan bagai amsakai sung mane tolasi nglaitong frencong awon bagai se tini Bwkha khambo ang khoroksa tibra sangai tini bo amsuk samu kaham khlai tongmano nugui ba khlai tongmani no baksa tabu bo hamjakya ba sajakya nglai tongo tamoni bagai abo ang abono saimana mosongo ferancha tamoni bagai sini tibra sarun Bwkha bomo hai
Bwkha no patla khaidi bwkha no friends sini tibra sarong ni bwkha amsuk pator hai rojangei amsuk kosomgei simuk nakjak hingke sing o tibra sikonsa kereng korong tongma jagao sing tonglai malai glak friends oboni bagino faidi friends nungbo angbo bwkha no jit naglai ni jit omose jit chin hade koroksa bo amte khiri tongkai bo bai bo thangei korongei bono tebo support khaidi bono tebo dungsari bono tebo fani di friends serek serek kok sanaya serek serek sejanaya friends bwkha kaham ngai bwkha mose friends bohai bwkha kaham ngai bohai bwkha kaham tei 20-25 jona borok asake hingke sini o tipra hasteo sing oste sing sungsasa khaiei naithok khaiei step to step sing tlangai manai friends obon bagino noron bwkhaole bo mahara wansui tongbai bo bahara chabai tong bo bahara buji mankha phiaba ani bwkhaole ang bono belekheno chajagoi tongo tei belekheno bono ang support bo khlai tongo belekheno hamjak tongo ang belekheno bono chajago tamni hinke tibrasa borok ni bagoi omo haike chubaboi tongma jagao ani kok thaisa hame sanani omtui ani phaya friends on bagino faidi jongbo bohai no ongleno bohai ngi maya phanyo tobo song bukhuk bai phano nung hamai phano to riman le khairiba obono kaisa sini kotor obono na tini sanan musungo joto obiduno nai tongnai tenuk tongnai rongda kaisa omo haike borok no chubanani hinui chubai tongthanibo sing kebeng thakire sing mungsa hamya hinui kasonabo kwrui tei mazarabo belainani kwrui friends sing tibrasa sing tamokai thangai thanani tamokai sing suklai thanani tamokai sing birmani yangni basai manani tamokai sing andogondra tongmani pohoro soginani obono tuise kra khom kai wansuk di babi laidi thopuru chapru nungpru omdekesi sing basalaya nangnai friends tabuk sing bono chorase tebo sing subalaya nangnai bono tebo logidi na nangnai bono tebo fani na nangnai bo sajung sak bobo basai manglak nung ang tini faidi aw irai nei sing wasulai salai bujilai bisingtise sini tibrasani bisingo sing sungsasa kaisang thangai malainai friends abon bagino ang tini paithago norong no sanan musungo bojeta samung khlainani nei boje tabuk bortomano boje choliui tongmani ba himui tongmani abo sini tibrasaroni bagui kaham no ha norok kaham kai bujiuni hadi jara bujiya khura belai no kaham abo friends tafono bujiya khurok tafono saime khurok norok bujinani khaidi chestak na hadi tibrasa kising tibrasarok khobardar bwkha kosom rok tang baidi bwkha no patla khaidi patla sing bwkha no patla khaiei sing joto baino mili laiei omaite samung khlai thanga hangke sing bisia 3-4 bosor ni bisingono sing chin tibrasarok no tërök khasiri mano ha siar no sing tebo kujugot langmano gaise sing sini bisingo sing tese phan malayani tese shokti khalayani tese bahan khanani friends hingke tinini video amsunong sinai friends norok o video no nai ba nugui tamo saimankha tamo bujimankha norok comment khainani tapok di please friends norok ni comment ma khangkaise ang saimanani ba tebo video norong bagui ang tubui phainani hingke amsunong sidung tinini video kotal video ang haina hai sini borong bunang sar Dr. Biswajit ni bini video no ang haina tubui phaipinai norok nasigui tongdi tei
o channel no subscribe khlai ko hangkai subscribe kaisa khairidi video no nai tong haiba like kaisa riwi iridi ge tinin video amsung sinai jotono no hambai jotono kaham korong tongbai jadi tibrasa ayo lokthong thanga do friends